Hin phung ka chim duhmi hi a biatlangpi cu rawl ul hi Baibal cawnpiakmi a si maw ti a si. Ka rel laimi cu a dihlak in a si lai lo i Matai a ngan paruk, a hme panga le paruk. Thla nan cam tikah mi pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih cu mi nih khan kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam don tonnak i cam khan duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei setsai lomi bia tampi an hman bantukin va hmang hlah u. Annih cu nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Anmah bantuk cun va tuah hlah u. Zeicah nan Pa Pathian nih cun nan hal hlan hmanh in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Cucaah hi bantuk in thla va cam u. Bawipa thlacamnak a kan cawnpiakmi kha si. A hme 16 Mi depde pawl nih rawl an ulh tikah hmaichia fiamfuam in an um i an umter bantukin nannih rawl nan ulh tikah i umter ve hlah u. Rawl nan ul an ul ti kha kan hngal hna seh tiin rawlṭam hnianghnuang in an i chok. Hihi philh hlah u, anmah nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ulh tikah nan hmai i i phiah u law, nan hmai i phiah u law, nan sam hriat u. Cuticun midang nih rawl nan ulh ti awk kha an in hngal hna lai lo i hmuh khawh hmai hmuh khawh lomi Pathian nan Pa lawnglawng nih khan a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng an pek hna lai. Peter kuat khat a ngan panga a hme 56 panganak lawng ka rel lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicah Cathiang nih Pathian nih mi lungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna a ti. Laimi nih Pathian kan biaknak hi kum 100 leng si cang i a tlangpi thu in cun rawl ulh hi kan i cawnpiak setsai lo. Cucaah nihin ah hin Baibal cawnpiakmi si maw si lo ti zoh ta sile ti ka duhnak si. A camtu an um ve ko. Sihmanhsehlaw a tlangpi in Laitlang i kan i hruainak ah hin hika zong ah hin rawl ul si law tiah Khrihfa upa saza nih pastor pawl kan meeting zongah kan ceih bal lo. Cu bantuk zong kha biaruahnak zong kan nei setsai lo. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih zei ti dah ti tlawmpal te van zoh tau seh ti ka duh. Atu ka relmi ah khan mah te ngan panga mah te ngan paruk a hme panga ah khan nannih nih thla nan cam tikah hitin tuah hlah u mi depde bantukin thla cam hlah u a ti. A tang ah van nolh tikah nannih nih thla nan cam tikah hitin cam u a ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna hi thlacam ding an si ti kha a ruah hna, a zumh hna. Bawi Jesuh zultu si ṭung i thlacam lo cu a thinlung ah um lomi si. Cucaah cun thla nan cam ahcun na ti lo. Thla nan cam tikah a ti. Thla nan cam ahcun mi depde bang va cam hlah u ti si lo. Nan cam lo kho tinak si. Nan Bawi Jesuh nih timi cu thla nan cam tikah nan cam ko lai caah mi depde bang va cam hlah u a ti. Le makha kha cu kan theih tawnmi si zeitindah cam awk si ti cu. Cun a ngan hlei a hme hlei ruk ah Rawl nan ulh tikah a ti. Mi depde bantukin va ul hlah u. A nolh, a tang a van nolhmi cu rawl nan ulh tikah hi bantukin ul u. Rawl nan ulh ahcun ti lo. Rawl nan ulh tikah a ti. Amah zultu cu rawl ul dingin a ruahmi hna an si. Cucaah cun rawl ul ding nan si caah rawl nan ul tikah hitin ti u. Mi depde bantukin ti hlah u, hitin ti u. A cunglei thlacam tikah hitin ti hlah u timi le a tanglei rawl nan ul tikah hitin ti hlah u ti kha a dirhmun aa khat. Bawi Jesuh cawnpiaknak ah thlacam a sang hlei lo, rawl ul a niam hlei lo. Rawl ul a sang hlei lo, thlacam a niam hlei lo. A dirhmun aa khat in Bawi Jesuh Khrih nih a chiah. Thla nan cam tikah mi det in cam hlah u. Hi bantukin cam u thla nan cam tikah. Rawl nan ul tikah mi depde bang ul hlah u. Rawl nan ul tik hi bantukin ul u. Mi theih dingin ti hlah u thlacam zongah rawl ul zongah. A tawinak in cun ahohmanh te hmuh lomi Pathian nih an theih hna kha za a tlinter ko lai ti khi si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna hi thlacam ding minung an si awk a si. An cam ko ti zong a zumh hna ti ka ruah. Thla nan cam tikah hitin ti u tiah cawnpiak hna caah. A zultu hna i rawl nan ul tikah hitin ti hlah u, hitin ti u a ti tikah thlacam tluk tein rawl ul zong kha Bawi Jesuh Khrih thinlung ah a zultu hna nih an tuah awk a si tiin a ruat tiah ka ruah. Matai a ngan 17 a hme 14 in 21 tiang ah Bawi Jesuh Khrih tlang cungah a kai i a muihmel aa thleng. A zultu pathum a kalpi hna. Bawi Jesuh Khrih kha ceunak in a khatmi si kaw Pathian nih ka fapa si a nawl ngai u ti bia an theih. Tlang in an ṭum tikah nelrawn an phanh tikah mipa pakhat a fapa a zaw i anmah tinak khuachia nih a tlaih i a dir a caih a hnuh. Zultu pawl nih an ti len nain an cam len nain an damter kho lo. Bawi Jesuh Khrih nih a damter. A zultu pawl an khuaruahhar, an van a sang. A thli tein Bawipa ziah kan nih kan damter lo. Ziah nang vial na damter, kei kan damter lo. A ti tikah a bia cu hi si. Hi bantuk cu thlacamnak le rawl ulnak lo cun nan ti kho lai lo. Cucaah thlacam lawng hi amah lawngte Bawi Jesuh nih a dirter lo tinak si. Rawl ul he an kalṭi. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih thinlung a si ko tiah ka ruat. Amah cu nan theih bantukin Khrihfa ve Pathian rian na ṭuan hlan ah ni 40 rawl a ul. Amah lawngte ramlak a thianhlimnak ah va kal i thla va cam tinak um ṭheo. Veikhat lawng si lo, veili hrawng um. Mah kha caan ah khan rawl zong va ul seng hngalh lo. Rawl a ul ti ca ṭial lo nan amah lawngte thlacam ah a kal. Zingka khuadei hlan ah a kal. Mi tampi nih an, an, an naih tikah rian a ṭuan hnuah amah lawng ten va um ṭheo. Zeidah a tuah kan thei lo nain thlacam le rawl ul va tuah sehla dawh. Kan Bible ca chungah amah Bawi Jesuh Khrih nih retheimi le zun a zaimi ka sin ra u nan i din lai. Kei cu lungnemmi le toidormi ka si a ti. Mah kha lungnemmi le toidormi si kha Baibal an hrilhfiahnak ah tam nawn te ka zoh i an hrilhfiahnak ah lungnem le tangdor kha rawl ulhnak in a ra ti si. Rawl ulhnak a tuah bal lomi nih Zeidah si ti zong thei lomi nih Pathian he i pehtlaih deuhnak, i naih deuhnak a um lo caah tangdor le lungnem an thei lo an ti ṭheo. Cucaah tangdor le lungnem hi kan Bible ca chungah Paul hrim nih cun tampi a hmang. Bible cahlun chungah Moses cu lungnem bikmi minung a si, vawlei cungah lungnem bik an ti. Zei ruang ah dah? Tiah cun Pathian nih a auh tikah Sinai tlang par ah ni 40 le zan 40 rawl a ulh ca si hnga lo maw ti ruah ṭha a si. Moses cu mi lungnem bikmi si ti bantukin Bawi Jesuh nih kei cu lungnem le tangdormi ka si, ka sin a ra u, nan i din lai. Mi lungnem bikmi pahnih Bible cahlun, Bible cathar ni 40 rawl u le veve. Rawlulhnak kong ah a catialmi tlawmte ka relmi a sermon a phungchimmi ka theihmi a va thiam ve ka timi cu Derek Prince an ti. A chim ka ngaimi a lakah a biapi bik ti ka ruahmi cu zei ti dah tiah lungnemnak um loin Pathian ton khawh si lo. Mirang holh cun there is no access to God without humility. Tangdor lungnemnak um loin Pathian naih khawh Pathian ton khawh si lo. Ti um. Bible ca nih a kan chimhmi Peter cakuat ka von relmi kha zei ti lungnemnak hi nan dihlak tein i hruk u. Lungnem tardornak khi hnipuan bantukin i hruk u. Zecaah cuti lawng cun Pathian ton khawh si. Ruamkai le ninghal in Pathian ton khawh si lo. Zecaah atu kan Bible zei ti ruamkaimi cu Pathian nih a doh hna ti si khah. Bible cahlun chungah mah kha zong kha um ka van chim te lai. Ka van chim chung tlang khat te zei ti. Ruamkaimi hna lungruahnak ah cun Pathian cah hmun a um lo ti si. There is no space in the heart of those who are proud. Ruamkaimi ninghalmi hna caah cun an lungchung ruahnak ah khin Pathian ca hmun a um lo a khat dih. Mah kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun an chimmi an an chimmi ka ngai pa tikah a tlangpi in cun Rawlulhnak khi Khrihfa kan nunnak ah Pathian kan kan naih khawhnak lam pakhat si. A dihlak cu si lo. Lamdang tampi um ko. Thlacamnak zong cu si lai. Bible relnak zong si lai. A dangdang tampi Pathian nih kan ca amah he kan i naih khawhnak lam tampi um ko. Sihmanhsehlaw rawl ulhnak khi tampi lakah pakhat. Zeicah tiah cun rawl na ulh tikah Pathian he i pehtlaihnak lawnglawng thla na cam i Baibal caan na rel i na lung na thianter khawh chung na thianter i nikhat, nihnih, nithum na ulh ahcun A ultu nih an ṭialnak ah na taksa chung i a ṭha lomi kha duhsah tein an chuak dih. A ṭhami lawng a tang i na zaang. Na rit ti lo, na zaang. Mah cu zaang i nun kha Thlarau Thiang Thlarau nih a kan umpi ti te khin kan i ruah an ti tawn. Kan rih tukmi zannak kha rawl ulhnak nih a kan pek. Mah kha khan tangdornak lungnemnak cu ra. Pakhat pa tinak cu zei ti dah tiah rawl ulhnak lam par ah hin lungnemnak a kal. Mirang holh in kan van ti hoi si cun zei ti dah ti ahcun humility walks on the path of fasting. Rawl ulhnak lam khi phah na um i mah cu par ahcun tangdornak, toidornak, lungnemnak khi a kal. Cucaah lungnemnak le tangdornak khi rawl ulhnak nih a chuahpi ti kha David nih Psalm 35 33 ah a ṭialmi zei a ti? I learn humility by fasting. Tangdornak hi, lungnemnak hi rawl ulhnak in ka cawng. David bia si ma cu. Lungnem tangdornak hi rawl ulhnak in ka cawng. Rawl ulhnak nih a ka chimhmi cu lungnem tangdor hi si. Lungnemnak he aa tlaih bikmi, tangdornak he aa tlaih bikmi cu ruamkai si. Mah kha ruamkai kha kan neih tuk paoh a si ahcun Pathian naih khawh a si lo. Zeicahtiah ruamkainak cu a cung lengmang kai aa tim. Mi cung lengmang ah um a duh. Proverb ngan pahra a hme pali ah hitin aa ṭial. A ruamkainak ruangah miṭhalo nih cun Pathian a kawl taktak lo. Miruamkaimi nih Pathian an kawl taktak kho lo. A lung khuaruahnak chungah Pathian caah hmun a um lo. Proverb ngan pahra hme pali. Proverb 16 a hme 18 porhlawtnak nih mi cu rawhralnak ah a hruai hna. Uarthlarnak lungthin nih mi cu tlukrilhnak a phakpi tawn hna. Isaiah a ngan 14 a hme 14 ah zei kong dah um? Laimi Khrihfa nih cun Lucifer a kan ti tawnmi kha Bible ca chungah um lo nain Lucifer cu hika zawn hin um lo nain hmasa bik i sualnak a tuahtu cu Lucifer. Pathian nih tuahmi vancungmi Michael timi te hna he an dirhmun aa khatmi Pathian tluk si a duh caah amah bia zei a si? Chaklei a ummi tlang Pathian hmai an um an i pumhnak tlang ah khan ka ṭhu lai na ti an ti Lucifer kha. Pathian hna an umnak tlang ah khan ka va ṭhu ve lai na ti. Isaiah nih zeitindah ṭial? Maw deirel arfi nang cu vancung in na tla ai na tla cang. Pathian hna umnak tlang ah ka ṭhu lai na ti. A si nemmam lo. Mithi khua tawne bik ah na tla ai ti si. Mah khakha Satan a si ti ruah an timi cheu si cu. Mithi khua tawne ah na tla ai. A sang bik ah dir naa tim nan dan tla ai ti si. Ruamkai cu sang ah an dir duh an duh peng. An dir kho tuk an tla zungzal. Cu bantuk cu Peter ṭialmi Pathian nih a doh hna timi a si. Sihmanhsehlaw hmasa bik ruamkaitu le a tone mithi umnak tene a tlami Lucifer hei ti ko usih. Mah cu he aa ralchanh bikmi cu Pathian Fapa. Pathian um Pathian a si, Pathian umnak a um. A kaltak riangmang i cawrawl einak kuang chung a chuak i sal rian a ṭuan i a zultu ke hna tiang in a kholh hna i sal hmat ahcun ho sal hmanh nih an tuah duh lomi vailamtah thih aa thim i an phum i Apostles Creed hmasa bik an ṭialnak ahcun hell ah a vong phan ti tiang an ṭial. Mah ca cun Pathian nih a cawi sang i sang bik ah cawi i a ze ti min vialte lak i min cungnung bik a pek. Kan Bible ca a si ma cu Philippi a ngan pahnih a hme paruk an 11 min vialte lak i min cungnung bik a pek. Van ah siseh, vawlei si vawlei tang um siseh la mi vialte thaw a ngeimi vialte nih ni khat khat cu Jesuh cu Bawi bik a si tiah an khuk an bil lai i Pathian thangṭhatnak ah an phuan dih te lai, an aupi dih te lai ti a um. A sang bik kha cung tang bik ah tla a sang bik aa cuh caah Jesuh cu a sang bik sinain aa thimmi cu sal a si thih Pathian nih a cawisang ngan bik sang bik ah chiah. Khrihfa kan lam cu a fiang kan zulh ding cu kan lam cu a cung kai si lo a tang kal a si. Ka chim ṭheo nan theih ko Bawi Jesuh Khrih kum thum chung rian ṭuannak ah Bawi a tong hna lo. Siangpahrang Herod zong a tong lo. Mangki bawi Pilat zong a tong lo. An puithiam pa zong a tong lo. Puithiam sang bik. Hodah a ton? A ton bikmi cu misual timi. Misual he an vak i rawl an ei ṭi. Misual hawikom ti min an pek khah. Mithing hmui hna a kut in a tongh hna. Ahohmanh i tuah bal lomi anih cu rabbi ti an timi saza an timi chinchap nih a tongh tikah khuaruahhar si. Mi ṭapmi hna sinah phan, mi zengmi hna, mitcaw hna kum thum chung a rianṭuannak cu cu si. Cucaah sang bik i cawi a sinak cu si. Rawl ulh hi kan Bible ca chungah ka van kawl tikah a ṭhatnak tampi um ko ṭung ka ti. Siangpahrang a ngan pakhat, siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a hme 20 ngan 27 tiang mah kha chung khan tuanbia zeidah um ti siangpahrang cauk pakhatnak a ngan 21 a hme 25 hrawng va rel lak mah kha dalpi kha dihlak in Israel siangpahrang Ahab kong a si. Ahab cu Israel siangpahrang vialte lakah a sual bik an timi si. A nupi Jezebel a um ruangah Jezebel nih a forh a forh a forh i siasal tiang a biak. Israel Pathian minung hna i siangpahrang nih siasal biak ti cu a um kho lomi tluk ruahmi a biak. Cucaah kan Bible chungah siangpahrang Ahab bantukin Israel siangpahrang michia khan um bal lo. Elijah, prophet Elijah ra. Pathian lam na zulh lo caah na fale vialte an thi lai. Pathian lam in na pial tuk caah Pathian dantatnak na hmu lai, na luat lai lo, a rak ti. Aa ngaichih tuk in ka fale vialte an thi ko sawh ah ti. Bible ca nih zei a ti? Aa ngaichih i a hnipuan a phuah i puanchia aa hruk i rawl a ul i lungpur ngai in a um. Lungpur ngai ti cu vei Laiholh thuk nawn si lungpur ngai ti cu ruahchannak a ngei ti lo. A seih a piat Kawl holh cun. Mah cu pa cu aa ngaichih, a hnipuan aa thleng, puanchia aa hruk, rawl a ul, lungpur in a um. Mah cu ruangah cun Pathian nih Elijah sinah Elijah Ahab kha va chim ṭhan. Hi tluk in aa ngaichih caah a hnipuan zong puanchia aa hruk i rawl zong a um i a ul i rawl a ul timi cu a sullam cu lungnem tangdor tein a um hi tinak si lai cu. A lung a pur in a um hi va chim. A fale an thi lai lo. Amah a nun chungah hohmanh an thi lai lo. Amah an thih a fale pawl amah Ahab a thih hnuah a cang ding si le cang te lai. A ti Pathian ti ning tein a nun chungah a fa pakhat hmanh thi lo. A luat. Esther a ngan pali chung a va rel law Esther cu Persia siangpahrang Zarzek cu nupi si. Zarzek cu Persia siangpahrang si cu chan i siangpahrang cu an nupi nih an duh caan paoh an va le va ton khawh si lo. Siangpahrang nih rong lut seh ti lo ahcun a nupi zong kha thah khawh si. Sihmanhsehlaw Esther nih a vapa cu ton a duh, a herh tuk. Siangpahrang ka tong kho hnga maw tiah siangpahrang ṭhutdan a ṭhut lio a va kal a nupi Esther cu. Siangpahrang nih a ṭhiangṭhunh a rak hitin a rak piah ti si. A ṭhiangṭhunh nih a piah timi cu rong lut seh a thi lai lo ti can si. A vong lut ka pasal ka va ti lo bawipa siangpahrang bawipa bia ruah kan duh ko. A tawinak in cun na kuttang a ummi Haman nih hin Judah mi a kan huat tuk caah a kan phiar a kan rawi i hmaithla cu ni cu thla khin na pennak chung i Judah mi vialte thah kan si lai. Kei zong hi thah ka si ve lai hi. A tawinak hin cun mah cucu Esther nih a va a ton ngam caah Judah mi kha an luat. Sihmanhsehlaw an luat hlan zeidah a tuah? A pupa Mordecai sinah khah ka pu um sawsawh na ngah lo Judah mi vialte cu lio ahcun India in Ethiopia teng khi Persia siangpahrang ukmi si cu mu. India in Ethiopia cu hlat a kauh zia cu. Judah mi zeidah um kan thei lo. Sinain kan khuapi Susa khua chung i Judah mi vialte va ko hna law va au hna law an dihlak tein Pathian sinah thlacam hna seh law rawl ul hna seh. Mah cu lawng cun kan luat lai. Judah mi vialte an komh hna i thla an cam, rawl an ul, an luat. Kan Bible ca nih hin thlacam le rawl ul ah luatnak um ko ti hi a chimmi kan hmuh. Jonah nan theih dih. Nineveh khuapi ve sual ngai kha phung va chim an ti a le Spain le nga nih a dolh, nga nih a luak ṭhan. Pathian nih va kal, Nineveh kal kan ti caan na kal lo cu ta tiah va kal. Nineveh thawngṭha bia va chim. Pathian nih an zaangfah hna lai va ti. Kan Bible ca nih zei ti? Nineveh siangpahrang nih order a chuah i kan khua a rawh lonak dingah Pathian kan zumh lai, thla kan cam lai, rawl kan ul lai. Rawl ul a um ṭhiamṭhiam. Pathian kan zumh lai, thla kan cam lai, rawl kan ul lai. An luat lai. An ul i Bible ca nih cun a hlei a hleifuan ma zei si ngai. Saram tiang in rawl an ul ti si. Saram rawl ul zei dik va lawng hak ka hngal ve lo. Sinain a chim duhmi cu a ul lo in um lo. Nineveh khua cu Judah mi si hlah hna kaw Jentail mi dawk an si. Jentail mi zong nih Pathian kan zum lai, thla kan cam lai, rawl kan ul lai ti Pathian dantatnak an hmu an tong. Cuti an i thlen an khuapi an i thlen dih hnuah a tlawm bik kum zakhat Pathian dantatnak an tong lo. Mah khakha ruat hmat te siu. Laimi Khrihfa hi kum sau lak te Laimi lak ka tuan ve cang Mirang lak zong ka tuan i Kawl lak zongah ka tlong leng i college lio ah ka hmuhmi pakhat Laimi cu miruam kai phun kan si tiin ka ruat. Mah porh kan thiam tuk. Mah ṭhatnak lawnglawng chim kan hmang. Midang chiatnak i mah, mah ṭhatnak rel khi kan zuam ngai. Mah lei ahcun bochan tlak kan si tiah ka ruat. Pathian nih atu tiang hi tluk i thluachuah a kan pek hma khi ka khuaruahhar. Zeitin dah Laimi hi Pathian nih thluachuah a kan pek? Mi ruam kai phun, mi uar thlar phun kan si ṭung ti ka ruat peng. Rangoon University ah kum thongkhat kua song ma la kum ruk in thongkhat kua sawm ruk tiang kum li chung BA ka kai. Student Christian Union President zong kum hnih ma ka ṭuan. Kachin he, Karen he, Sian he, Kawl he kan i caw dih. Laimi ṭheoṭheo cu phundang te an si ko. Kan, kan phundang deuh si ko. Kanmah kong ṭhatnak chim kan zuam ngaite. Atu i Laimi mi tlawmte million pakhat hrawng hmanh si lomi kan holh a tam i kan i ṭhen zia hi zoh law. Khrihfabu zong kan i ṭhen zia hi zoh law. Kan ruam kai caah si hnga ma ti hna ka ruat ma hi tluk kan i ṭhen kan i rem khawh lo. A zeihmanh va si seh law Pathian nih a kan thluachuah caah kan i lawm. Sihmanhsehlaw ninghngal ruamkai hi hlonh u si law zeitin dah kan hlonh lai? Thlacamnak le rawl ulhnak in. Paul khi missionary an thlah tik zeitin dah an thlah? Antioch in Lamkaltu a ngan 13, 14 nan rel si ahcun Paul missionary an thlah tikah Antioch khuachung i Khrihfabu nih an thlah. Missionary thlah awk aho nih dah thim hna? Thlarau nih. Zeitin an theih? Thla an cam rawl an ul. Thla kha Khrihfabu kha thla an cam i rawl an ul. Thlarau nih a kan chimh. Zeitindah a chimh hna? Barnabas le Paul keimah rian ṭuan duhtu nih ka thimmi hna kha a dang tein thleidang hna u. An thiat dang hna. Thla an campiak hna. Rawl an ul ṭhan. Thla an cam ṭhan, rawl an ul ṭhan. Antioch ah khan hmasa bik Khrihfabu ti an si lawng si lo. A hmasa bik ah apostles a thlahtu an si. Apostles bia ti thlahmi a hmasa bik ke kan Khrihfabu kan Bible ca chung i Khrihfabu nih apostle an thlah hna an thlah hna timi cu Antioch khua an si. Rawl an ul, thla an cam. Thlarau bia an theih, an kuat. Paul le Barnabas zeitluk in a missionary rian an ṭuan khuaruahhar. Bawi Jesuh Khrih dah ti lo cu Paul tluk i thawngṭha bia chim khotu an um lo. Number 2 ah ka ret awk, chia awk si. Cun a dang pakhat Korin kuat hnih a ngan paruk, Korin kuat hnih ngan 11 a detail cu ka chim lai lo. Paul nih khual a tlawng a vak lengmang zeiti phun hnih um phun khat cu zeiti Pathian sal kan si caah Pathian rianṭuan kan si caah kan ton awk le kan in awk le kan dawr awk hna cu zeiti hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual tein kan in. Pathian sal, Pathian rianṭuan kan si caah kan in peng. Qualification bantuk. An kan tuk, thong an kan thlak, zapi borh in an kan bawmh. An thawi an ve an vualh hna ma thei hlah, an vuak hna ma an velh hna ma thei hlah. Kan thazaang cet lo tiang rian kan ṭuan. I hngilh lo in kan um, rawl lo in kan vak. Pathian sal Pathian rian ṭuantu ding si cuma khakha an tonmi si. Korin kuan hi ngan 11 ah a van chimmi Voi 30 le vei kua tuk timi Judah mi sinin voi nga an ka tuk. Rom mi nih vei thum an ka tuk. Vei khat lungchehnak ka ding ka ing tilawng rawh vei thum ka tong. Ka khualtlawnnak ah tilian ṭihnung vei tampi ka ton. Mifir ṭihnung tampi ka ton. Ka hawikom sin ṭihnung tampi ka ton. Jentail mi hna sin zong ka ton. Hlen zong ka ton. Rianhrang zong ka ṭuan. Zan itlo in ka um. Tihal le rawlṭam ka um. Rawl zong ka ul. Ha. Rawl zong ka ul ti a ṭial cu. Pathian rianṭuantu mi hna si awkah mah cu te zong cu tolh hoi cu. Cucaah cun a tawinak in cun Pathian pennak caah harnak kan ton a herh a ti. Lungnem tardornak le rawl ulhnak zong a herh. Kan Lai Khrihfabu nih keimah tel in missionary kan thlah ṭheo hna. Cu ka cun kan thlah missionary kan tuah kan ti. Mission field kan nei cuat kan kuat kha kan kuat. Vei zeizat dah missionary kan kuat tikah Khrihfa upa, saza, pastor, hruaitu hna nih vei zeizat dah missionary kan kuat tikah rawl kan ul i thla kan cam. Keimah ka theih viak rawl ul si an ti bal lo. Kan ṭhelh ma ma hi. Ruah caan ah cu tiah ka ruah. Pathian nih a thluachuahmi lam a si ahcun kan tuah ve awk hrim si. Ka biadonghnak chanrelnak cauk pahnihnak a ngan pali hme hlei sariah tampi nih nan theihmi si mai hihi Pathian nih a chimmi cu ka min in kawhmi hna nih khan an lung an i ṭhumh i lungṭhumh timi cu nawlngai tangdor lungnem rawl ulhnak in a rami ka min in kawhmi hna nih khan an lung an i ṭhumh i thla an cam i ka hmai an ka an kawl i an lam ṭhalo in an kir a si ahcun pali an lung a nem i thla an cam i ka hmai an kawl i an lam ṭhalo an an i mertak a si ahcun pathum zei ti van khin an thlacamnak ka theih lai an sualnak ka ngaihthiam hna lai an ram ka damter lai. Ei zeitluk in dah Kawlram Pathian nih damter si zeitluk in dah ṭhat hnga. Kum zeizat dah miphun fa tete le Kawl cozah an i doh cang. 1949 in an i doh cang. Thongkhat zakua 40 le kum kua in an doh cang. Atu tiang i doh peng. Kan ram ke Pathian nih dam seh le zeitluk in dah ṭhat hnga. Sihmanhsehlaw kan tuah ve lo maw? Thla kan cam maw? Rawl kan ul maw? America ram piahtana ngai a piahtana nak kan chim cang hna. Innchungkhar hna zeitluk in an piahtana kan kan America ram. An i ṭhen lawng si lo. An living together la abortion la ah piahtana tam. Atu kan piahtana zei si Democrat Republican an vei vanpang sak ding an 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 lunga khat hoi lo i million pakhat dengmang acozah rian ṭuantu ṭuan loin lahkhah ngei lo an chiah hna. Va dam seh le va ṭha hnga dah. Sihmanhsehlaw Khrihfa nih kan ṭuan khawh vemi cu kan ram damnak caah rawl ul le thlacam hi kan tuah khawhmi si ve ṭung. Rawl ul ti tikah Jesuh bantukin ni 40 zan 40 ul ka tinak si lo Moses bantukin ul ka tinak si lo sihmanhsehlaw ni khat te zong ul si lo ni hnih te zong ul si lo Pathian nih a kan thluachuah ko lai dawk. Keimah ka ruah ṭheumi te thli tein ka ruah ṭheumi ka phuan laimi cu kan hnulei July thla ICBC nih CBC USA civuipi kan lak. A har lai ti kan theih sihmanhsehlaw kan lak. An kan thiam kanmah nih kan i ham kan lak. Ṭha ngai tling ngai in kan tuah khawh. Ka khual tlawnnak ah ah nan tuah ṭha tuk ahohmanh tluk ṭha nan si lo an ka ti peng. Zeicah kan tuah khawh? Kan chat member chungin pei thlacam le rawl ul nan tampi cu. Kan chat member chungin pei thlacamtu le rawl ultu tampi nan um cu. Pathian nih Baibal ca chungah a kan chimhmi lam a si ko ma cu. Cucaah cun fale nau hna kan Khrihfa nunnak ah hin Pathian he i naih deuh in Pathian nih hmanmi si deuh ding in Pathian nih thluachuah chinmi si ding in kan tuah khawhmi tete hi rawl ul lawng a si ka tinak si lo tampi um kan tuah khawhmi tete hi tuah i ve hmat siu Pathian thluachuah kan tonmi leng hin let tampin kan don rih lai ti a fiang. A ngaitu nan dihlak cungah online zongah kan ngaihpitu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Amen.